Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Assalamualaikum, Marco dari Denny Kreator. Buat para peselancar YouTube, jangan lupa mampir ke channel Bango Kreator. Jangan lupa ya di subscribe, di share, dan tinggalin komen yang membangun. Kritik nggak apa-apa, yang penting sportif. Lu gimana sih bang jadi orang? Orang masih bikin malu baik. Lu emang apa gua? Orang mas belum sono telepon dulu, telepon yang bener-bener. Kok gua mau kemarin mau minjem duit begitu, ini mau udah ke sono. Ya kemarin lu orang dengerin, pas gua mau nelfon lu pergi baik, kata lu main layangan. Ya lu biar punya otak, orang mah punya otak dikit. Iya tapi mestinya dia udah tahu lah kalau gua bilang gua mau ngomongin ke sono mah, gila. Ya, emang dia tahu isi hati lu. Ilah, emang lu doang yang tahu. Lu juga orang tahu kalau gua cerita mah. Tapi emang bener ya kalau giliran gua mau ke sono nggak apa-apa gitu, orang ke sono itu apes mulu ya kalau giliran duit mah ya. Orang mah orang beruntung. Apa gua ngajak gara-gara ngajak lu kali, Cang? Enak banget lu gara-gara ngajak gua. Tak kan udah tawarin, stompel, masih like kayak no. Ngapain gua ngajak dia? Kan gua ngomong sama lu, gua mau nyamanan sama lu. Biarin gua itu perhitungannya apes ngajak lu juga, tapi gua emang nyamanan sama lu. Gua ngajak tompel. Kalau ada apa-apa, ya ilah malu Cang gua. Malunya memang. Gua dikata gini ntar, lah bang mau kemana? Keren-keren pakai ngajak adek ngomong gitu. Dia lagi tawa. Oh, ngomong bocah kecil. Lagi dia tahu di mah, les meter kurang secawuk. Tapi kalau zaman sekarang mah kita namanya sama duit mah bang. Dari zaman dulu sekarang mah namanya zaman sekarang mah mendingan kalau menurut gua mah. Oh, mendingan gampang gitu ya. Mendingan gua usah ceritain. Ya si goblok. Bagaimana maksudnya sih? Ya harus ceritain, sedih kalau ceritain mah. Ya emang juga begitu Cang. Emang kalau kata orang dulu mah ya kita ya bagaimana ya katanya. Kalau misalkan lawa apa gimana gampangnya gitu ya. Iya. Kalau bilang kayak sekarang bingung. Apa emangnya bingungnya? Ya orang dulu mah kalau makan nih pakai daun segala macem jadi. Daun pisang nih jadi. Makan orang dulu mah. Kalau sekarang? Ya sekarang mau jadi. Orang dulu pakai daun pisang mau jadi. Maksudnya daun pisang bisa dimakan? Ih, pokoknya jadi dah kalau orang dulu mah makan daun pisang lah. Iya jadi sih jadi dimakan. Jadi mati daun pisang sih. Goblok amat lu. Iya iya. Iya apanya? Iya itu bisa mati. Ngomong-ngomong ngobrol-ngobrol rokok taruh apa? Lu mulu ngisepin, tentang-tentang lu yang bawa. Ya emang apa? Tuh isep. Tapi emang kalau gue pikir gimana Jang ya? Kenapa? Kemarin mamang gue kerjain. Sama si Yono teman gue juga. Duit juga udah dapet. Bagaimana nih gue ceritanya? Ya lu utang banyak banget lu. Lu mati orang diterima lu. Lah kayak ngomongin utang, Cang. Setiap orang hidup mah harus punya utang. Jadi hitungannya kita punya ambisi nih. Oh iya, gua harus begini, begini. Biar punya indikasi. Oh iya, utang gue besok harus lunas. Begitu. Tapi kan lu mau ngelebihin limit. Ya iya pakai ngomongin limit lu kayak orang bank. Ya, bukan begitu. Kasihan sama lu. Jangan pakai kasihan sama gua. Tiap hari gua lu ketemu gua ada kasihannya lu. Kan kalau banyak utang matinya susah. Nah, kata siapa? Ya iyalah kalau mati buru-buru ntar orang lagi utang gimana, makanya susah matinya. Ya emang udah waktunya mati, mati baik Cang. Kayak susah sih, orang mati sih nggak mati. Bukan mati tanyain utang dulu, baru mati. Masa ya mati ketunda, gara-gara utang. Ya. Lu mati, mati baik. Lu kelelep lu mau utang lu mau, lu harus napas. Ah, so tau lu. Orang macam jangan so tau ya. Iya lalu kayak sering banget ngaji lu, kayak nasehatin gua. Gua bukan so tau, gua cuma bilangin lu doang. Iya, dosa lu tuh banyak. So tua, emang gua doang punya dosa. Jang, sebelum lu beranak gua duluan beranak. Bodo amat. Elah lagu lu kayak sobat ngaji lu. Lu mau pikirin. Tuh rokok lu habisin, Cang. Ya, emang apa mau rokok gua sih? Ya buset jangan mentang-mentang rokok lu doang, Cang. Gua juga pengen ngerokok kan. Emang punya mulut lu doang. Lah rokok gua itu mah emang rokok lu, gua mau habisin gua. Lah kan gua juga pengen ngerokok, Cang. Ora, karena lu ganti lu cari rokok, lu beli sono. Lah gua punya duit. Ah, ilah sono pokoknya penting dapat nih lu bawa kemari rokok, kali sama kopinya. Sialan banget diajak ngobrol lu, mentang-mentang lu yang bawa tuh rokok, lu yang ngabisin juga. Udah minta kopi, minta rokok juga lagi. Orang sih punya pikiran pisan. Jangan pengen ngatain gua, lu ada takut-takutnya sama gua. Ya sini duitnya mana? Udah jalan besok sono. Lah gua dari mana ntar? Ya ilah, kan lu yang ngabisin, lu lagi yang beli sono. Ya, wah. Rokok ah udah tuh hitung di sini dah. Sialan banget, mentang-mentang dia yang bawa, rokok lagi enak-enaknya pakai dihabisin duluan. Cang, Cang. Dia doang kali punya tenggorokan yang mulut. Mampus lu, Cang. Neng, mau mana? Bang, di sini warung kopi di mana ya? Jam segini udah tutup. Ya, di mana terus? Adanya apa? Ntar be nungguin kopling. Hah? Kopling? Kopling apaan tuh? Iya, tukang kopi keliling. Oh, kopi keliling. Ntar gua lewat dikit lagi. Dan duduk aja dulu dah. Boleh nih, Bang? Boleh. Ya, dulu ya, Bang ya. Iya, iyalah. Ntar lo Bang bersihin. Selalu aja Neng, duduk dulu. Ya, iyalah. Iya. Bang ngomong dari mana sih? Dari rumah saudara, Bang. Oh, bukan warga sini ya? Bukan. Makanya saya baru ngeliat ini. Iya, saya nginep di sini 2 harian lah di sini. Ujung saya ngapor seminggu. Ya, saya nggak kenal orang sini juga kan. Ya, namanya baru datang, makanya biar kenalan dulu. Ya, awalnya kan nama abang nih, kenal dulu nih. Ya. Namanya siapa sih? Namanya Agi, Bang. Oh, Agi. Ya. Nama abang siapa? Ya, Charles. Aduh, Charles. Ya, kagak pantas, Bang, sama mukanya. Aduh, buset lah, abang mah ganteng banget ini. Aduh, ganteng. Iya, ganteng. Lah iyalah, ini ngomong jelek mah bini abang doang. Aduh, punya bini, Bang? Oh no, bini si Anwan maksudnya. Abang belum punya bini. Oh, belum. Ya, hilang keren gini punya bini dari mana sih? Masa sih? Belum, abang masih bujangan. Beneran. Masa sih? Ilah, ya ada belum percaya ama sih. Ah, nggak yakin saya ah. Ilah kalau punya bini mana yang abang orang di sini, pasti di rumah lah. Buktinya lu malam di sini. Tampang kayak gini belum punya bini, nggak mungkin. Ah, ilah abang mah tampang doang boros. Kan gini-gini karena abang satu banyakan duit. Aduh. Ketemu jodohnya belum, jadinya kelihatannya tua. Gitu ya, gara-gara kebanyakan duit, mau bingung ini duit mau dikemanain, jodohnya belum ketemu. Masa sih Bang? Ya, saya nggak iya. yakin ah. Ayo percaya amat sih. Abang tampangnya kamu 50 tahun gitu kok. Lah, aki-aki kali gua. Iya sama Bang, kayak bapak saya. Iya lu. Ilah Neng banget tanam sih. Tapi ngomong-ngomong Neng di rumah saudaranya orang ngajak laki apa punya cowok gimana sih? Enggak, saya mah jomblo Bang. Masa? Iya. Cariin jodoh dong Bang. Buset tuh berarti pas seperti itu sama saya. Ya jangan sama abang juga kali. Masa sama aki-aki sih. Aduh. Ya, ilah Neng, gua mah tua juga, duit gua ora habis-habis. Emang gua harus perak 2 perak. Punya apaan Bang? Emang bener Neng? Ya ilah borok kali. Iya Bang, bener. Bang, ngomong-ngomong koplingnya mana ya Bang ya? Lama banget. Kita ngobrol aja dulu. Waduh, anteng bener berdua. Gua mau diseksa suruh nyari kopi, nyari rokok. Pas bacang. Bincang cepetan. Ajak-ajak kita lah ke situ. Iya, ini makanya gua ajak nih cepetan. Senang bener pada. Sini. Wah, panas ini. Enggak, bukan main dong. Neng, ini aja bawa dulu nih. Hah, ini bawa dulu. nih, Bang. Ya, udah bawa aja dulu. Bener ya Bang ya? Ah, lenang aja tuh Mas. Bawa ya Bang ya. Iya, makasih banyak nih Bang ya. Iya, ilah apa sih buat Neng. Isi Bang. Iya. Lalu gimana sih Bang ngobrol buat dia sih? Ah, ilah ntar itu udah pikirin, duduk aja dulu. Nah kita orang ngopi jadi ini. Ya, yang malu-maluin gue cang. Gimana urusannya sih? Ya ilah, tenang we mah. Jangan malu-maluin gue lu. Ah, ilah. Dia tuh ngapa jadi gara-gara yang begitu itu? Ngapa buat dia no? Ya ilah, dia nungguin tukang kopi kelamaan. Diem-diem pak. Ya bagaimana mau diem-diem baik sih gua? Udah. Lalu gua rokok batang dong gimana ceritanya, Cang? Ya kan gua bilang Bang, gua punya duit. Ya ini juga alhamdulillah ini gua juga nyari duit di gerobak gua. Gua congor lu doang itu mah. Ya, joinan lagi berdua. Mending lu doang yang habisin dewek. Nih sebelah nih. Korengnya? Kak. Lu gua menyalin pakai apaan, Cang? Gua naga, gua rapi. Ya gua kagak tahu, tungguin ben orang lewat. Kali lu yang lewat. Bener-bener Cang, lu mah nyusahin gua mulu. Ya, emang kagak adi tuh. Iyalah, baru cariin kopi setengah budeg, rokok juga, marah-marah lah. Ah, lah ini macam pe lebaran monyet juga udah bakal bakar korengnya ora ada. Punya pikiran gua gampar pakai asbak nih. Udah sekarang ngomong enak-enak be ah, ngomong marah-marah mulu. Itu tadi ngomong-ngomong bocah mana sih, Bang? Cakep. Lu mau tahu ya. Pengen tahu lah itu mah. Lah itu mentak gampang, Bang. Bang. Apa, Bang? Ini lu sini. Bang. Kopi. Ya, dulu, Bang. Cepetan. Dulu, Bang, kita nyandarin dulu ya, Bang ya. Duit. Ah, iyalah kita udah berhentiin macang, berhenti bae sangkanya kita punya duit. Dia juga bakal tahu. Gila. Tenang aja lu mah. Amat lu jalan sama gua. Ada apa, Bang? Apa sih Kenjo ini? Siapa dulu pada mau ngapain, Bang? Elah jangan ketawa, Pak. Bang rumahnya gue diketawain aja lu. Jualan kopi mau olahraga. Iya jualan kopi lah, gua kan kopling. Ini. Seneng amat lu pada ngetahuin. Sebenarnya lu mau pesen apa? Pesen kopi lalu ngomongnya jualan kopi mau jadi pelaut pakai pelampung. Lah gua pakai ya buset pakai pelampung berenang gua begini. Lah, iya. Sekarang lu mau pesen apa? Kopi apa? Cang, senjang. Ya, Kopi hitam. kopi itu berapa? Pokoknya kopinya yang orang nyangkut di leher pokoknya yang minumnya enak. Lu buset kopi yang orang nyangkut di leher mau kopi apaan ya? Gua bingung. Rolok aja deh. Iya, kayaknya enak Buset minumnya. gelorok. Mesennya berapa? Ntar gua gampar ngomong jelas. Iya, lu. Ah, Ya kan gua orangnya dua udah pesenin dua sono buruan ah. dua. Ya, Bener nih. Ngoceh mulu di sono begini. Ya, sabar apa? Ke kopi kayak sepatu. Tapi ngomong gini juga mantep ya. Udah mantep dia mah. Emang lu tukang goroh. Kayak gini tukang kopi cakep. Gila pakai ditegesin. Bukan tegesin begitu. Tapi sadar, orang tua sadar. Ya aku udah tahu itu mah. Tapi hebat juga dia. Hebat lah. Dari kerja. Heeh. Kan jualan kopi. Iya. Ntar besok dia tukang sulap. Ay, dia mah belum disulap juga emang udah kesulap duluan badannya. Berubah ya. Lama amat sih bocah bikin kopi. Ya, sabar apa bang nih kopinya. Tuh. Ini atuh doang bagaimana ceritanya sih, Jo? Ya lah bang, air panasnya belum mateng ono. Lah, dagang sih begitu. Elah. Ya habis gimana bang, gua buru-buruin dulu ya. Ngomong duduk. Coba ya. Ya lah, mana capek bener ini gua, lu manggil-manggil. Airnya habis. Airnya belum mateng ono. Taruh di pala lu gua mendidih. Buset, pala gua begini mendidih. Ya, buset lu mah PA. Lalu tuh memang udah ini gara-garanya nggak pakai gara mendidih kan itu. Tangan. Makanya orang temu-temu gara-gara mendidih sini. Ya makanya, gua bilang lagi nungguin ono, ya sabar apa. Ah, kokop itu kokop. Gimana? Enak ora? Enak ora? Mantep. Gurih, pastinya. Gimana? Ya gimana emang gitu kopi hitam. Perlu tahu itu. Jo, lu ngomong-ngomong ada we keahlian lu, Jo. Ya elah bang, kerja di lockdown. Ah. Ya, ono bini ngerutu bae. Waalaikumsalam. Siapa ini lo? Lu nyompe. Duh. Buset. Sebutnya sih. Enak amat ini kopi buat siapa ini? Udah buatan gua bang. Mantap lu jadi tukang kopi lu. Ya gurih. Iya. Ya. Rokok. Rokok gua berani sama gua. Batang doang. Ilah. Lu datang-datang dari mana lu? Punya korek doang itu rokoknya Kak. Kecil-kecil udah ngerokok. Udah main bapak lu. Sekolah juga orang beres lu ngerokok lagi. Dia mah ini megang korek gua buat bikin tabunan, Bang. Buset, tabunan. Itu minta rokok lagunya. Lu mah orang korek bae gua mah. Ket deh, di mana-mana kan udah diterangin bocah PAUD orang beli ngerokok lagi korek dibawa-bawa. Gua bakar mata lu, bunting pala lu. Buset, bunting. Orang beranak 2 bulan. Awas amat, Bang. Iya, duduk. Ini ada apaan rame-rame nih, gue juga saya. Ada gua bertiga. Pel, lu punya congor yang kayak soang apa, Pel, nyosor bae. Lah, apa di belakangin ini, gua tukang kopi di belakangin. Kos banget sono bikin gua kopi atau lagi ke sono. Mau emang mau. Yang enakan dikit tuh yang kagak ada ampasnya. Lo ada ampasnya mah bisa mahal itu mah, Bang. Iya, apaan ke sono bikinin. Oke dah. Kalau gitu gua bikinin ya. Ya. Udah, Jang. Merokok apa rokok? Kecil-kecil banyak maunya. Mau. Ilah, ilah. Enak banget ini kopi. Pel, rokok gua belum habis nih. Kopi lu duyupin dari tadi gua gampar ke asbak lu. Ya ilah sih Bang kopi. Biar punya otak lah, gua berdua kan ini paling tua di sini. Tahu lu ah. Kecil-kecil sih. Rokok sedikit. Di ngopi enak. Ayo ke ikut aku. Mau mana sih? Biasa. Enak ini. Kan main. Iya. Ayo ke ikut aku. Biasa. Ada COD-an lagi. Ayo buruan. Ya rokok mah dikit lagi. Ya. Enak. Ayo buruan. Apa sih? Ayo buru. Ayo. Mampus pada lu. Cang, lu diem bae, Cang, kopi dihabisin. Udah gua bingung deh nya, lu bocah congornya mantep-mantep banget. Bingung pegangan ada tiang nih. Orang mah bantuin gua kayak gampang tuh bocah. Ah, malas gua mah dah, gua udah puyeng. Lu biar marah-marah bae. Gila. Terus gimana jadi ini? Ya bagaimana emang kopi udah habis, bagaimana nanya bagaimana? Gua mikirin bayar gimana ini kopi. Iya ya, Cang. Mana pesen lagi sih sampai satu. Lu punya duit? Si Genjo pergi mau bikin ya? Nah, padan bang, balik lagi. Hah? Kopinya kurang bang. Kopi di minum dibuang sih. Mana bang? Kurang. Iya. Berapa lagi? Satu lagi bang, ada lagi nggak? Ah, iya baru atuh sember juga buat neng mah. Abang Enak bikinin. Mau sih juga Bang Idin. Yo. Iya bang, ada apa bang? Tuh kopi tuh bikinin Apa, Neng? tuh. Kopi dong, Kopi satu. Kopi apa neng? Kopi hitam deh. Hitam. Neng ikut aja dah sama dia. Biar tahu seleranya apaan. Ini tadi. Kopi hitam ya Neng ya? Iya, kopi hitam ya bang. Oke, buat Neng mah spesial pakai telur. Tenang aja Neng. Cepetan bang, jangan lama. Ini mah susah amat sih ini rumahnya, gua grogi bener ini mau adon ya. Aduh, buset dah. Dulu Neng ya. Aduh. Cepetan bang, jangan lama-lama ya. Iya, sabar apa Neng, buset dulu grogi bener Neng, liat lu cakep bener. Saja si abang nih. Ya iya. Udah bang, udah bang. Dah. Nyari apaan bang? Sendok ini Neng, gua ketemu ini gimana ya gua naruh ya? Bawang nggak? Oh, ini makanya gua juga bingung ini, gua lupa naruhnya. Udah mau tadi gua bawa. Mana sih? Aduh, gua bingung ini pakai apaan ini ngaduknya ya? Nih Neng. Bang, tadi ngaduk pakai apaan? Ya, pokoknya enak dah, rasanya nikmat. Ih, geli gue. Ya iyalah, cobain deh ntar sono dah. Iya deh. Ih. Lama amat sih Neng, bikin kopi. Tahu sih Genjo bikin kopi apa ngapain sih? Ya. Buat abang aja deh ya. Lah, emang apa? Ya apa, buat abang aja dah. Cobain deh. Lah tadi butuh, baru ngasih kita. Sih. Nah, coba aja dulu, coba. Berarti dia berubah pikiran bang, dibayar sama kita. Gitu ya? Iya kan kopi kita tadi habis, kita buang. Oke. Gimana bang? Enak gak? Enak. Cang, enak Cang. Ya, cobain apa? Enak kan? Berat ini mah kayak kopi kurang adukan bang. Ah, masa sih? Orang enak sih. Masa Neng. bang? Yang bener. Ah, si Genjonya kayak ini, aduknya bener. Bang, beneran enak nih. Enak, emang apa Neng? Ih, orang tadi ngaduknya pakai tangan sih, gue lihat. Ih. Dah ya, gue pulang dulu ya. Dah, hi, emang enak. Bye. Buset. Waduh, ngerjain kita itu. Tahu, udah mau kita belum kerjain, kita udah kerjain duluan. Buset, sialan berdua Don. Ngapa orang ngomong dari tadi? Lu katanya enak bae lu. Ya ilah orang dia yang ngasih, Cang. Gue mau gue enak terus namanya Wadon yang ngasih. Oh, si Genjo bilangin Genjo. Sialan nih bocah. Kabur ah. Sama nih, Bang. Runyem ini mah. Jo! Jangan angkut lu. Ya ilah bukan Uber, kayak ngomel udah Lah, ngomong. ayo berdua. Udah duluan. Yo, woi. Mana, Cang?